aku bakal ngasih tahu kalian slime yaitu milky slime, tapi maaf ya, slime itu ada glitternya. So yeah, let's get started. Aku nggak mau. So jadi aku masih pakai seragam sekolah. Aku liatin ya. Kemarin baru di training untuk anu aja, untuk persiapan seminar. Berarti sing gugus kelas kan belum kan? Nah, otomatis kan wes berarti kan aku kudu bantu. Kan ngono Mbak, nek kita nek kabeh cul-culan kok ada ini dari omongan Pak Ridwan sama Arif ngono. Kan iso Mbak di lapangan arep cul-culan. Kan mungkin koyo Pak Toko mungkin omongane ya mengurungokke ngono di latar ngono kan. Tapi ya ora iso kan. Nanti aku tak bantu rasa ya wis ngono tok positif terserah hasil tapi tetap juga nek sana memang karepe ya bener juga sana ora iso kita tutur harus semua akhirnya memang nek enggak ngerasa ya wis harus mundur di sana kan kan makanya kamu mundur siapa yang mau beli ya pengen ngono lho nek di komisi itu kadang-kadang ya memang selenco Mbak saya memang bener ya kita latar omongan Pak Eko memang ndak iso to Mbak kan Pak Arif yo sibuk banget ternyata trainingnya ya mau persiapan seminar ini dan kemarin udah follow up biar nyambung ini kan kabeh padha sing ngomong kan aku dari awal aku peserta seminar terus kayak makanya kayak ini ya aku baru nanti sih kan langsung digawe bos kelas kan waktu seminar seminar sedangkan disitu untuk persiapan masyarakat belum aku Pak Eko kalau Mbak Abu berarti kan memang nek bener-bener di training nek kuwi memang tujuannya seminggu dari pusatnya memang harus seminggu Mbak jadi nanti tidak serang itu Mbak terus nek sensor ini memang training ini memang pas saat kuliah tata ini memang trainingnya ada memang jadi Pak Arif ngajar dia belum itu aku ya masukin kelas sempat dengar kondisi dia banyak videonya dari Pak Arif dan setelah itu trainingnya ya pas makanya sebulan ini mungkin Pak Arif ya butuh kesini karo training itu saya soalnya kan ngomong dari Kalau di kamera pas awal ini slime-nya itu kayak kotor gitu, tapi kalau di sini putih kotor, sini putih nih. Ada cahaya.
masa investor terus kadang-kadang serang gak berhasil makanya kan itu saatnya kadang-kadang kan ya memang perlu anak yang ngelaknya kan dia lah kadang-kadang itu ya beli duit muda liannya serang gagas ya Pak Jati malah Bukan kayak kotor gitu. kira-kira apa kan Pak Jati Ya putih. malah ada Iya, ini kotor. Aku bilang di Facebook putih. Ini kamera. itu merupakan proses ya suatu saat menemukan caranya. Nah, aku halal malah cuma sing mini iki lho aku sing rada kebangetan. Kaget gitu lanjut. Ini nah aku sebenarnya tidak bisa menerima. Manage. Ini loh aku jarang. Putih. Sampai jam ini enggak setengah 10 soalnya rapat. Oh, banget ini aku kerjanya gitu. Nek misalnya anu lho, soalnya kan nanti kan setengah 6 terus ya wis balik mulai to wis toko arah ya wis bubar paling nek ketemu ngono lho. Wis terus setengah 10 tidak mau terke Mas Arif rene. Aku diatur sama nanti. Tak jam jam 11 pagi. Dan jangan lupa subscribe, like, Jadi